eu sou a Vanessa e esse aqui é o canal Mundo Mota, onde eu posto coisas sobre o meu dia a dia, da minha casa e da minha família. No vídeo de hoje eu vou limpar e organizar algumas coisas aqui em casa. Além de limpar o forno, que tá precisando já há um bom tempo, eu vou cozinhando, vou assando, e aquilo ali vai acumulando e vai ficando aquela craca de gordura que quem é dona de casa sabe. Eu vou passar um produto ótimo para tirar a gordura do forno. Fica comigo até o final para ver essa limpeza. Eu espero que você goste desse vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. E vamos, que o dia tá só começando. I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Still got your smell wrapped in my bedsheets. Don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. A past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Be afraid until I met you. I was insecure, caught up in the pain, but you showed me how to heal. Took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't feel. Esse é o quarto do meu filho. Ele tem só 5 anos, é o amorzinho da minha vida. Mas, gente, é incrível a quantidade de bagunça que uma criança de 5 anos consegue aprontar no quarto. Vai pegar o brinquedo, não quer um brinquedo só, espalha um monte de coisa.
Esses dias eu tenho conseguido dar uma juntada, tentar manter mais organizado, mas é difícil. Esse lado aí do quarto é o lado que tá mais arrumadinho, que é o lado da cama. O outro lado é uma bagunça, mas hoje eu me limitei apenas a limpar o quarto dele. Depois eu vou tirar um outro dia para fazer uma organização geral, uma boa limpeza, descartar alguns brinquedos para doação, coisas que ele não está usando mais. Por enquanto, hoje eu só vou limpar. Much to say, this time it is different. Sometimes I can't understand how it can be so hard to stay out of pain. But with you everything has changed, even though we both stay the same. Would you call me on the midnight train? Mudar dos quartos é todo em piso iluminado. E eu passo destaque pisos iluminados, porque ele dá uma hidratada no piso e ajuda a dar uma lustrada com o MOP spray. É ótimo para espalhar o produto, que tem que ser usado sem diluir. E o tapetinho do MOP spray ajuda muito a lustrar. E esse piso nesse local aí, no corredor, entre os quartos, ele é muito arranhado. Então eu vou dar uma boa lustrada. Hard working every day, I'm stressed out 24/7, babe. No timeouts, wish we could fly away. You and I go to our favorite place. Oh yeah, make special memories together. I'll be your company now and forever. I say we fly away, you and me, go to our favorite place. Feeling the sun on my face in Hawaii. With you, Hawaii. With you, Hawaii. With you, Hawaii. I need a summer breeze, some fresh air to put my mind at ease. No cares. You wanna come with me? Olha, esse aspirador é o meu xodózinho aqui de casa. Ele é muito prático e o que eu mais gosto dele, além da sucção dele ser muito potente, é que ele tem todas as peças, os bicos que eu encaixo, conforme a necessidade eu pego um, tem tudo juntinho nele, então eu carrego tudo que eu preciso junto, não tenho que ficar catando peça, né? O fio dele é bem longo, então assim, eu não tenho que ficar trocando muito de tomada. Eu tenho um vídeo sobre ele no canal, eu vou deixar na descrição. Ele é muito bacana, se você tá pensando em comprar um aspirador de pó, eu te digo que esse eu compraria de novo. Mas eu espero não precisar, porque ele é muito durável. Esse biquinho que ele tem de aspirar o sofá, essa peça, é muito legal para aspirar tecidos. Pega todos os farelinhos, além de pegar muito bem também os pelos de cachorro. Feeling the sun on my face in Hawaii.
broken and blue. I just wanna go dance. Baby, find me some romance. I don't wanna talk tonight. I don't wanna waste another night. I just wanna hit the floor. Maybe somewhere I haven't been before. I don't wanna kill the vibe. I don't wanna feel it if it don't feel right. I just wanna break the ice. There's so much more to life than tears. There's so much more to life than fears. All I want is a night off. All I need is a night off. All I want is a night off. Ooh. Take it away, take it away, take it away. Do it my way, do it my way, do it my way. Free from the pain, free from the pain, free from the pain. A night off, a night off. I could use a new friend. I don't wanna pretend. You just get who I am. Almost feel like we're fam. Think it's time that we try something money can't buy. You and me should go dance. Maybe find us some romance. I don't wanna talk tonight. I don't wanna waste another night. I just wanna hit the floor. Maybe somewhere I haven't been before. I don't wanna kill the vibe. I don't wanna feel it if it don't feel right. I just wanna break the ice. There's so much more to life than tears. There's so much more to life than fears. All I want is a night off. All I need is a night off. All I want is a night off. Ooh. Take it away, take it away, take it away. Do it my way, do it my way, do it my way. Free from the pain, free from the pain, free from the pain. A night off, a night off. Take it away, take it away, take it away. Do it my way, do it my way, do it my way. Free from the pain, free from the pain, free from the pain. A night off, a night off. Ooh. There's so much more to life than tears. There's so much more to life than fears. All I want is a night off. All I need is a night off. All I want is a night off. Ooh. Take it away, take it away, take it away. Do it my way, do it my way, do it my way. Free from the pain, free from the pain, free from the pain. A night off, a night off. You say you're special, one of a kind, one of the better boys. I'm on your level, that's what you say, but all I hear is noise. I don't have time for trying my luck. I've been too hurt before. You're not that special, just give it up. I think I've had enough. I'm too busy loving my friends. I ain't got no love to spare for you. I'ma be that girl to the end. It don't really matter what you do. Guess I have to tell you again, 'cause you haven't got the news. Boy, you really need to understand that I don't wanna be your girlfriend, girlfriend. No, I don't wanna be your girlfriend, girlfriend. All I want is time with my girlfriend's girlfriend. So I don't wanna be your girlfriend, girlfriend. I know you want me, boy, I can tell. So deep under my spell. Sorry, not sorry that I'm no help, 'cause I'm full of myself. Boy, don't you worry, you'll find someone who wants you back, but that is not me. So give it up, haven't you had enough? I'm too busy loving my friends. I ain't got no love to spare for you. I'ma be that girl to the end. It don't really matter what you do. Guess I have to tell you again, 'cause you haven't got the news. Boy, you really need to understand
that I don't wanna be. Agora para tudo e observa o brilho que esse produto deixa na lixeira de inox. Essa lixeira da cozinha, vira e mexe alguém derruba alguma coisa, ela vai ficando toda manchada de espirrar coisas. E esse produto é o mesmo que eu uso para limpar os móveis espelhados da casa, os pés das banquetas da cozinha. Ele é ótimo para superfícies espelhadas, inclusive lixeiras de inox. Chama 7ª geração. É muito bom, recomendo. So I don't wanna be your girlfriend. No, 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 no. I don't really have time for you, boy. I don't wanna hear anything more. Boy, you really need to understand that I'm not your girlfriend. I just wanna be up in the club with my girls, yeah, sipping that pub. Never worry about la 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 love, 'cause I'm not your girlfriend. Yeah, yeah, and I never wanna be your girlfriend. Você sabia que a tampa do forno sai? Eu descobri esses dias, eu não sabia. É muito fácil de tirar. Você puxa uma pecinha que tem dos dois lados, desencaixa. Depois, para colocar, você encaixa e coloca a pecinha. É muito prático. Esse produto que eu tô usando chama Força Azul, é da Bombril, é uma espuma. Você aplica, deixa agir alguns minutos, esfrega um pouco e retira o produto. Fica brilhando, fica muito limpinho, eu gostei bastante. Porque olha, vou te falar, tava uma sujeira, uma gordura incrustada, daquelas assim que você tem que ficar deixando de molho, esfregando um tempão. E com esse produto eu achei bem mais fácil de limpar. finalizar, não pode faltar uma roupinha lavada, né? Tá aí uma coisa que eu não deixo acumular muito não, porque senão depois a sensação que eu tenho é que a roupa vai me engolir. Eu tô sempre lavando alguma coisinha, e dessa vez foram uns panos de prato, uns panos de cozinha. Então é isso, se você ficou até agora aqui comigo, obrigada por assistir. Se você gostou do vídeo, curte, não esquece de se inscrever e ativar o sininho. E até o próximo vídeo. Beijão!